Это твое? Нет. Откуда? Оттуда. Сівізна ў валасах, але харызма ў норме. Крывяны ціск нармалізуе выхад на сцэну, лічыць сапфіравая пара з Мазыра Анатоль і Ніна Конушавы. Яны ўжо 45 гадоў разам. Пенсія, кажуць, самы час знайсці новае захапленне. Вось з нагоды жыцця апынуліся на сцэне. Может, меня даже наградят посмертно. Она решила меня вывести в люди после 45-летней супружеской жизни. Вы такой артист по жизни, да? Я? Нет, я по жизни серьезный человек. В основном я работал больше всего времени начальником цеха, но побыл на разных должностях. От инженера-конструктора до директора завода. Я уже кручу восьмой десяток, 72. Сямейная пара экстэрнам усяго за 10 дзён прайшла акцёрскую падрыхтоўку. Гэтага хапіла, каб ужыцца ў ролю дыямантаноснага Сені Гарбункова і цалкам выключыць страх сцэны, каментуе мужчына. Я просто смотрю на нее и тренируюсь. Ну, когда-то у художественной самодеятельности тоже принимали. Ну, было, На было. сцену не боитесь выходить? Уже нет, уже ничего не страшно. Лучше потанцевать, потренироваться и потанцевать, потому что актерам это сложнее намного. А вам? Я согласен с женой. Ой, вот это самое главное качество по жизни. Да. Я вам желаю победить. І калі хтосьці скажа, што на пенсіі няма чаго рабіць, то запрашаем у Лельчыцы. Тут вас у гэтым цалкам пераканаюць. Гэта чарговая прэм'ера. Не так даўно тут выбіралі супербабулю, зараз выбіраюць суперпарачку. Пары 60+ прайшліся і па кінакласіцы, і па тыкток-трендам. Что вы, какой гопак? Я прошел пешком всю Европу и не видел нигде, чтобы танцевали гопак. Нынче в моде форменное безобразие. Артыстызм, крэатыў — гэта плюс у карму удзельніку. Узяць за душу, здзівіць ці рассмяшыць публіку — такая задача канкурсантаў. І гэта ўсё нацыянальная стратэгія актыўнага даўгалецця, тлумачыць ідэйную задумку арганізатары. Данные конкурсы проходят в рамках реализации национальной стратегии «Активное долголетие». Конечно же, это активное времяпроведение наших граждан. Для них это очередной все-таки шаг почувствовать себя нужными, востребованными. Скуки больше не будет. Мы ее бац-бац и мимо. Лепшыя парачкі выбіраюць па трох намінацыях, і для ўдзела не абавязкова быць у шлюбе. Тут і тыя, хто проста шчаслівыя разам. У фінал прайшлі 11 пар з 11 раёнаў Гомельскай вобласці. Усе яны былыя інжынеры, урачы ці настаўнікі, а зараз ужо амаль што сапраўдныя акцёры. Ірына Драбышэўская, Аляксандр Швыдакоў, тэлерадыёкампанія «Гомель».